There are things in you that God wants to see. Sometimes ucinga ngazo. Sometimes you think of them. Aniva? I can't hear you. Aniva? I can't hear you. Kukhona ntoni? There are things Ezitheni? that are what? uThixo afuna nthini? That God wants you to do what? Yes. Yes. Uba awucingi If you do not think ngomlomo wakho about your mouth namazwi aphuma emlonyeni and wakho, the words that comes from your mouth, ngeke wenze utshintsho kulaa mlomo. you'll never do change in that mouth. Into ebangela uba What causes sihlale for us to remain kwisimo esiyi-1 in ixesha one elide, state for a long time, asicingi we do not think ngala malungu. about this part. Even ucanga ngengalo yakho isandla sakho If you kubalulekile think phambi about your koThixo. arm, your hands before God is Xa unalo important. ixesha lakho noThixo, When you have your time, with sometimes God, ubuka isandla sakho, wow, just look at your hand wow, and say, wow, Thixo uyamangalisa. God is amazing. The moment ucinga The moment you think in phucukileyo a better way, ngcono better ngesandla sakho, about your hand, awunophatha nantoni na you ngaso. can't carry anything with your hand. The moment ucinga phucukileyo The moment ngengqondo you yakho, think better about your mind, you know, cinga ukuxabiseka kwengqondo yakho, how valuable is your awunofaka mind. nantoni na ngomso You kuyo. can't just put anything in your mind. Ingqondo yakho Your mind oleqa uyixhaphaza ngomso that esikolweni will nakwiinto abuse at zakho, school and all awukucinge things. phucukileyo ngayo. You never think better things about it. Mehlo lakho, Your eye, mehlo lakho, your eye, ihliziyo yam, your heart. cinga phezu kwezinto. Think over Uba these kukhona things. izinto ezingcono If there are better things ezilixabiso that elibalulekileyo, are available, cinga phezu kwazo, think over them. cinga ngazo. Think about Iba them. nexesha Have the time lothula ucinge ngenhliziyo to yakho, keep quiet and think about your heart, ngengqondo yakho, ngomlomo about wakho. your mouth, your mind. Uyozibona usithi Father ndiyabulela You'll ngomlomo find wam, yourself saying, Father, thank ngoba ngo you. ndiyakwazi ukwenza 1 and 2 and 3 and 4 I ngomlomo can wam. do this Nkosi and ndiyabulela that. ngengqondo ndiphe yona, Father, ngo thank you for ndiyakwazi the ukwenza mind le you've nale given nale me. Now I ngezinto. can do this and this with these things. Into ebangela uba omnye The reason why the athathe other icuba takes a cigarette alifake eziphungeni and zakhe put it in their lungs ukuzenzela umhlaza, to make them lungs go. into ebanga bafake icuba The kuye, moment they put a smoke akacingi in them, they are ngcono not thinking better ngeziphunga zakhe, about their lungs, ngentliziyo yakhe, about their heart, ngomzimba wakhe. about their body. Naxa ucinga ngcono ngomzimba wakho, When you think better about your uyawubona body, utshintsha indlela otya ngayo, you'll change the way you eat. uyayibona utshintsha ngomso. You'll change it tomorrow. But ezi zinto asicingi ngazo. But we do not think of these things. Xa uThixo sithi kuYoshua When God ngelizwi says imini to Joshua, nobusuku, think about my word day and night. yavana khona. But thina abantu basoloko kutsha But us as people born again, sinikezwe into engapha kwaleyo, we're given something also greater than kucinga that. ngezinto ezindilisekileyo, About things kuthiwa masicinge ngazo. we are told to think about them. Izinto Things ezixabisekileyo that are cingani value, ngazo. think about them. Ucinga uba kutheni Why abantu do you think that people bezitshabalalisa lula? make themselves perish easily? Wena uthi, akasemhle lo sisifo utywala, This person is so beautiful, yena drinking akacingi alcohol. ngobuhle bobuso They bakhe. don't think about the beauty of their Yile nto face. ezitshabalalisa etywaleni. That is why they make themselves perish in alcohol. Xa unexesha When you have time lokuthi cwaka phambi to be koThixo, quiet before God, yenye into afuna uba another cinga thing ngayo, that He wants you to think cinga of. ngayo, Think about cinga it. ngomlomo wakho. Think about your Ubaluleke mouth. kangaka nomlomo How wakho. important is your mouth? Uyawuzibona
You'll see yourself Xa ungena endaweni ukuthethwa. when you enter in a place Ngenxa of uwazi umlomo speaking, kubalekile. because you know your Uyozibona mouth is uthula. important. You'll Le keep ndawo quiet in this place. umlomo muxabiseke kakhulu bandithethe ndithethwa yimdaka. My mouth is very valuable for me Yes. to say those things. Cela ubuze umbuzo. Can I ask you a question? Ufuna uya kwimfundo ephakamileyo? Do you want to go to higher teachings? Uzawushiya umlenze endlini? Will you leave the leg at home? Uzawushiya ingalo emva? Will you leave the arm back? Ufuna kwimfundo ephezulu? Want to go higher? Uzayishiya ingqondo emva? Will you leave your mind at the back? Wonke lo muntu ngumzimba ubona All the uyamdinga ones pha. you see, you need them there. Cinga ngaye. Think about him. Cinga ngaye. Think about him. Abantu abamhlophe ngathi White people that can see, ngathi batyiswe enye into like they're meant to eat something else mabahlakaniphe kunathi. for them to be clever than us. Kanti akho nto bayityileyo. There's nothing Into that's eaten. abayifundileyo What they've learned ukucinga ngezinto ezibalulekileyo. is to think about important Thina things. amaXhosa As basiyacinga. Xhosas, if we're Into erongo yenzeke ebomini bethu. it's a Into wrong erongo thing ethilwa ngabanye happened abantu to ngathi. us, wrong thing that people are Kunzima saying ukucenga about umlomo us. wakho, It is difficult to mehlo take lakho, time and think zimba about your wakho, mouth, your eyes, hliziyo yakho incinga. Cinga your ngezi heart, zinto your thoughts. Think zibaluleke about these zitya ntoni ezi zinto. What are these things Zitya feeding ntoni? on? What are these things feeding on? Inhliziyo yami itya ntoni? What is my heart feeding on? Iilungs zam zitya ntoni? What are my lungs feeding on? Asicingi ezinto thina. We do not think of these Yiyo loo nto things. ubona That's why you ma see, uthetha ngabantu basaziihokini when you abaninzi, speak about umntu many people in the omnyama, shacks, it's black umntu people. omnyama uyamfumana kwinto ezi. Xa You'll uphuma find black ngesimokolo, people. When you get to a cloud, abantu abagcwele etywaleni ngabantu abanjani? too much Abantu alcohol, abamnyama. it is black people. Ma ucinga When you ezibhedlele, think in abantu hospitals, abagcwele people ezibhedlele are abantu sick abantu of abamnyama. it is the black people Napha kwezikiya behind in the child. abantu abagcwele pha abantu abamnyama. It's the black people. Hey, abantu abamnyama so begcwala kwinto engekho right. Black people are always a lot in the things that are not right. Into nebangela loo nto What causes that? sinentliziyo, We have the heart. asike sizinike ichance We don't give ourselves a sicinga chance ukubaluleka kweli lungu eli. and think of the importance of this organ. Sinomlomo We have a mouth. uthetha uyesu Just xa ninothi ngemilomo yenu. if you can say le by mlomo mouth, ubalulekile mos. mouth are Xa important. unokwazi undisusela ingxaki phambi kwam If you can remove ubalulekile. for me problems before me, they are Ndicinga important. kangakanani ngawe? How much do I think about you? Nto endicingayo ngomlomo, What do I think about my mouth? into endinqanqathekela uyifake emlonyeni. It's what I'm craving to put in my mouth. Ndiba funa utyale, funa I want utyale, to eat funa this. socinga ngento ofuna You uyitya. always think about what you want to eat. Uxabiseke kangakanani umlomo How lapha valuable is kokutya your ngawo. mouth more than the food. Amehlo wam My eyes. andiboni, ndifuna ubona I kwezona can't nto try to see what's happening xa there. elimehlo labo lixabiseke If my eyes andifuni don't ibona laa nto valuable, imdaka yenziwa I phaya. don't want to see that filthy thing done there. Intombazane iyabangazi andifuni ujonga amehlo wam, I don't want to look at amehlo my eyes. amaxabiseke kakhulu. My eyes are of great value. Indithethwa imdaka What is andifuni being uyifaka said iindlebe is zam, I don't want to iindlebe zam look at zibaluleke my kakhulu. ears. My ears are very important. Mawuthiwa kuyakhiwa Let's say a building, naba kwakhiwa iwoki building a bantu shed. abamnyama uzakhenda nezaba namanzi ngomso. You'll build the place that I Ayikho have. magqwirha lenza le nto. It's not witches Thina that do this. asizixabisanga, We do not value ourselves. asizixabisanga, We do not value ourselves. asixabisanga imilomo yethu, don't value iingcinga our zethu, inhliziyo our thoughts, our asizixabisanga, Do not value ourselves. asizixabisanga abantu bamnyama. We don't value ourselves as black people at Ayikho all. magqwirha enza le nto, It is kungazixabisi not kwethu. witches who are doing that. It's because we do not value Bakunewayini efikayo, iwayini le ifake That's a engeyowayini izawutyiwa ngabantu abamnyama. It will be consumed a lot by Thina ityiwa black people. sithi Why is it bangayityi consumed? ngobo njalo bayenzayo. Why are the ones who are making not consuming that wine? Bakunecuba eliyifake If there's a fake cigarette, selityiwa ngabantu abamnyama. it's already consumed by the black people. Asizixabisanga We don't value ourselves. thina. We don't value Thina. ourselves. Thina Ourselves. yiyo loo nto uzawuphuma endlini uhamba nge-underwear You'll leave your bheke house eshop. wearing an underwear to the shop. Hey, mntu omnyama Black person uhamba nge-underwear bheke evenkileni. walking with the underwears with it to the shops. It's a black person. Amaphambili he bheke evenkileni. They are pressed Akhathali out. They don't asizixabisanga. It is because we don't Impumelelo. value ourselves. Ngeke Prosperity. uyibone You'll never see it. emntwini ongazixabisanga. Someone who does not value themselves.
ungaxabisanga umlomo wakhe, valuing mehlo your wakhe, mouth, not inhliziyo valuing your yakhe, heart, into azithethayo, value the into things azicingayo. the things Ufuna ube that ngumuntu think of. ozixabisileyo You wena. need to be someone who values Ngeke yourself. impumelelo izoyiyamanise nawe. Never will prosperity Besithi align impumelelo itself ngeke izoyiyamanise nawe. Never will prosperity Ungaxabisanga. align itself with you. Ngubani impumelelo? Impumelelo nguYesu. Who is Impumelelo prosperity? nguThixo. Jesus. Uyinto yonke kubo God is bonke abamfunayo. everyone who seeks him. Sikuxabisa umlomo wakho, You need to inhliziyo value your yakho, mouth, your umoya heart, wakho. your spirit. Xabisa umoya wakho. Value your spirit. Le ndicinga What imdaka I'm mina thinking umoya of wami. is that it will enter my spirit. Asizi xabisanga. We don't value ourselves. Asixabisanga. We don't value ourselves. Asixabisanga. Bakuyanetha If bantu it's abamnyama raining, basemanzini. Why? let people like Asixabisanga. waters. It is because Ngabe God uzixabisile. had to value Awunothi ngenxa yourself. unethemba lokwakhelwa You can't uzibeke go to endaweni God, ezabanamanzi then ngomso. people build your house Awuxabisanga wena. and put yourself in the place that have water. You don't value yourself. Ngoba ukuphethe amabhulu bekutheni ungayenzi lento. When it was white people in Bekutheni power, why ungazibeki were not ezokini doing this? naphina nguphethe amabhulu. Why were not Bekutheni putting shirts ungazibeki. anyway? When Usoyika white bona. people in power, you are afraid of them. Yes, asixabisanga thina. We do not value ourselves. Yes, because bantu bamnyama Black people, ngemehlo lakho think uxabiseka about your kwalo. eye, how Umoya wakho valuable it is. uzazibona Your ke ngoku. spirit, how valuable it is. Uzozibona ke ngoku. You will see yourself then. Amazinyo Your teeth. wahlamba Wash your teeth, they are axabisekile. valuable. Xabisile amazinyo wami. Value, Funeka I abe value my clean. teeth, they must be clean. Phefumula unganuki phambi kwabantu. My Xabisile breath will umlomo. not stink to Yes. people. I value it. Uzixabisile. You value yourself. Ingxaki asizixabisanga The abantu abamnyama. We do not value Yaba ngathi ourselves as asisindiswanga black people. sikhonza. We're not serving Into esifunayo what we want. abantu banibone nale People uzixabiseka must see kangakanani. myself having this. How can How ixaleko much you liqhutyelwe value ngabantu yourself. izandla? How can a Abantu film bathi, hey. person that people clap hands for? Nale hagu ithi abanemoto. Even this Eh, pig has nale a hagu. cow. Even this pig. Haxa abantu bangasizwa bethi hey People were not saying. bebhekisa kukhonza. They're talking to you. Yet Nale going to hagu- church. nale Even hagu this ithi abanemoto. pig has a cow Oh, now. bakwazi ezihagu They know you as a pig ngenxa yamazwi akho, because ngenxa of your words, yobukrwada bakho. because of your rudeness. So ndincede Nkosi. Help me, Lord. Lift up your offering. Phakamisa umnikelo wakho. Masizixabise. Let us value ourselves. Sizixabise. Let us value ourselves. Ke sizixabise. Let us value ourselves. Ukuzixabisa Valuing yourself uhamba nempumelelo. goes with prosperity. Akho umuntu nophumelela engazixabisanga No yena. one can prosper without Cenga valuing njani? themselves. How do they Thetha njani? How do they speak? Utya How njani? do they eat? Hlala nobani? Who do they sit with? Bathetha njani? How do they speak? Awunohlala abantu bathini ezimdaka You enxa can't be with someone kunesithukuthezi. who speaks wrong things. If because they are unesithukuthezi, bored. If you are ngena bored, endlini go into a house jonga iminwe yakho. and look at your fingers Ucinga ukubaluleka kwale minwe yakho. and think of the importance Ngena of your endlini uhlale phambi fingers. kwesipili sakho. Go to your house Ujonga and look amehlo before the wakho. mirror Ukucinga into and ngezinto look at your ezilapha kuwe. eyes and think of the things that are in Ongangeke uye kwimpumelelo ephezulu. Then you cannot go to a higher Uzishiye prosperity, ngasemva. leaving them behind. Sendithetha nawe mntu I omnyama. want to speak with you, black person. Asithi ngokuthi okay. You're saying now, Ndifuna ukhwela iflight. I want to ride a Ndiye flight Joburg. to Johannesburg. Ngubani ozawukhwela iflight, ngubani ozawusheka? Who will be in the flight and will remain Ngubani behind? ozawukhwela phaa, ngubani ozawusheka phaa kuwe? Who will be in the flight and remain behind in? Isinqanda imilenze uzayishiya ngasemva. Will you leave your bottom Uyokhwela umhla behind wodwa. and only the upper bottom So, goes xa to ufuna the flight? uphumelela, When you want to ufuna prosper, empumelelweni you wonke. want to go to prosperity, Mlomo, all of amehlo, incinga, eyes, indlebe. thoughts, ears. So awukwazi uxabisa nje into ofuna ubonwa ngabantu unayo. You can't value what when you see people you have. Ngaphezu kwale nto uya nayo ezimalini, Then what uya you nabani want to ezimalini, do, what you want to nomlomo, with namehlo, with nondlebe. eyes, ears. Uxabiseke kangakanani undlebe How kuwe? valuable is your ear? Ukucinge ngayo. Do you ever think of your ear? Le nto ilapha kum ixabise kangakanani? What's in me? How valuable is it? Ndikhe ndicinge ngayo Do I ever think about okanye it? ndicinga Or do I think ngento endiyifunayo qha. about what I want to have only? Ndiya nabani? Who do I go with? Hey make sekwasiphe. Let I go to Spur. Isisu shiya endlini. Do you leave your tongue Amehlo at ashiya home? endlini. Do you leave your eyes at home? Uye inwele zodwa inhloko yodwa. Only the head goes. Uya wonke. You go there with all of yourself. Adiva? Ndiya ndo. I go there, all of me. So ngobani aba bakuncedayo ezubheka who pha? are assisting Ngomehlo, you, ngondlebe, eyes, ngomlomo, ears, mouth, ngongcinga. Thoughts. Ukucinge ngabo babalulekile. Do you ever think of them that they are important?
umuntu omnyama Black person, kawukuzixabise value yourself. kawukuzixabise Just value yourself. kawukuzixabise Value yourself khona ukuze uThixo akwazi ukuphumelelisa so that God can make you prosper. yekani uba abantu abangazihoyanga Stop people who are neglecting lift up your yourself. offering Phakamisa umnikelo to wakho. Father God ndiyathandaza Say, Father God, I as pray ndikule moment as I'm in